يا من يرى، يا من يرى مد البعوضة. O hadisi šovto. Ando Ibn Besir prenosini pe da vaćerđa: Šunđum Allahese poslaniko sallallahu alejhi ve sellem sar vaćeri: Čače tano jasno okova soj dozvolimo, hem jasno tano okova soj zabranimo. Maškar olende tane sumnjiva buća, kaj but manuša na džanena. Pa ko arakhi pe ando sumnjiva buća, osigurinđa pes ano dikhibe verako hem o čast. A ko perela ko sumnjiva buća, pelo ko harami, sar o čobani so arakhi pe bakre ano tuđo than, a nane ko stanje te zabranini lese o khujba ano leste. Dali svako vladari nane le pe zabrane? Hem zaista e Allahese zabrane tane Allahese zabrane. Dali ano telo nane jekh kotor mas? Ked tano ov sasto, sasto tano celo telo. A ked ruminđola, ruminđola celo telo. Pa nane li odova o kalbi? في الزمان الأول، يا من يرى، يا من يرى. O hadisi eftato. Ando Ibn Avs ed-Darije, radijallahu anhu, prenosini pe da o pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem, vaćerđa: E vera tani savet. Vaćerđam: Ando kaste? O poslaniko phenđa: Ando Allah, olese knjige, olese pejgamberija, imamija, hem obična manuša. O hadisi oftoto. Ando Ibni Umera, radijallahu anhu, prenosini pe da e Allaheso poslaniko vaćerđa: Naredimo maje te borina pe protiv manuša, dži na svedočinena da nane aver Devel osim o Allah, hem da o Muhamedi Allaheso poslaniko. Hem te klaninen o namazi, te den zekati. Ked odova ka ćeren, ka dobinen zaštita mandar olenge dživdipase hem o barvalipe. Te ule jekh ko islami, olengo hesapi ka ovel e Allahea subhanahu ve teala. أنت حبيبي ومالكي، حبك في قلبي يزيد. أنت حبيبي. O hadisi enjato. Ando Ibn Sahra, radijallahu anhu, prenosini pe kaj phenđa: Šunđum Allahese pejgambere, sallallahu alejhi ve sellem, so vaćerđa: So zabraninđum tumenge, ci tumen odolestar, a so naredinđum tumenge, ćeren odova kozom šaj. Sose pele okola angleder tumendar, kola so but pučle hem odvisale pe pejgamberenca. O hadisi dešto. Ando Ebu Hurejre prenosini pe da vaćerđa e Allaheso pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem, kaj vaćerđa: Čače tano o Allah šukar, hem na primini osim o šukar. Hem čače o Allah naredinđa e vernikonđe okova so naredinđa e pejgamberinđe. O Allah subhanahu ve teala phenđa: O tumen so pačana, han šuže buča okolendar kola so dijam tumen. Čače pominja manuše kova so dur putinja, čupime hem prašimale bala, hem kova so pružinja o vasta ki havaja. O Allah, o Allah, a oleso habe tano harami, hem o pibe harami. Olese šeja tane haramencar. O hajbe oleso tano haramencar. Pa sar ka čerel o Allah lesi duvaja kabuli?